Sixth Schedule-ko taridape Village Council-ko ra·gatna miksonganiko jegale nokma of Council aro NGO-rang jinma re·joma. Jeba government ong·kan, oba an·ching A·chik jatni manderang ong·eaba. Mane kengen, an·ching a·songsaoba. Bon aganenga, maiba kai knalo Bengalrang an·chingko Tripura dake sason ka·na agode, an·ching A·chik jat mai daken Nokgipa Isolo bilgen? An·ching bia aknaba dong Nokgipa Isolo. De Nokgipa Isol, chingko maina dake dukko sokataha na·ara. Chingko maina chingko dukko galona na·ara, aknaba donga. Nokgipa Isolni dos ong·jane. Nokgipa Isolni an·chingna gimikko on·a. Nokgipa nangjok. A·chik a·song nokchina. Jajak ong·jok, A·chik jatna, A·chik a·songna kam ka·china. Ku·sik ong·jok, A·chik jatna aganchina, A·chik jatna rakchina. Ka·tong nokgol taningba ong·jok, chanchi kam ka·china. Aro mongjongmate ka·tongba ong·jok, A·chik a·songna ka·sachina, A·chik a·songna talatchina. Maiko Nokgipako an·ching ong·na, Nokgipa an·ching kam ka·na donangjok. Da·ode an·chingni daito, an·chingni kam ka·ani da·ode. An·chingni rakani da·ode. Mamung soba, da·o, Nokgipa Isolni salgioni ibaenang Garo Hills-ko jokatna somoi chel·kengene. Da·o, ia bilsi 100 chel·kengene, Nokgipa Jisu Kristode salgio oganbajane. Ia changsa oganbaha, ia jamanchiso oganbaha nokna, da·o oganbakuja. Uni gimin an·ching daito, A·chik a·song nokna, A·chik a·song nokna. Nokma of Council Tura Williamnagar Bar Association, Nokma of Council Williamnagar GSU CEC Tura Ade Headquarter Tura AYWO Tura FAF Tura FKJGP NTDF GGU GSU Ampati GSU Baghmara TGSCF baksa gipin NGO-rang aro social organization-rang Budbar salo Nokma of Council Office-o tom·e a·dok sorkarini chanchigija Garo Hills Autonomous District Council-o Sixth Schedule-ko taridape Village Council-ko ra·gatna miksongengani gimin jegale Tura songjinmao jinma re·jomaniko dakangaha. Tom·aniko Nokma of Council baksa bang·a dingtang dingtang NGO-rang, social organization-rang ku·cholsan ku·monge Nokma of Council Office mikkang Tura Baladingoni re·chakate DC Office gita Tura Bajarko napake Rikman Hotel mikkang gita re·ange apsan Nokma of Council Office-o matchotataha. Ia tom·aniko ong·atani miksongara Meghalaya sorkari Garo Hills-ni pilak Nokma of Council nokmarang, NGO-rang aro A·chik a·songni manderang baksa chanchirimgija sruksruk an·tangtangni ska gita Sixth Schedule-ko taridape Garo Hills-o Village Council-ko ra·gatna proposal tarienba mamung sorkarina recommend ka·e on·ataniko ra·galpilchina dabian baksa nokmarangni bilko bon·atjachina aro Village Council-ko ra·galchina jinma dabiangtokaha. Ia tom·aniko Nokma of Council-ni padot Skyline G Momin dilangaha. Indake dingtang dingtang NGO-ni dilgiparang aro Williamnagar Bar Association-ni dilgipa Pa Sengbat N Sangma Ukil Village Council-ni bil aro kam ka·gnirangko tom·bagipa sakantina che·em che·em agan talate on·angaha. Aro darangba mamung dakgipa right to equality-ko pena man·ja. Da·alo bisong aganenga, an·chingni songdong a·chang napgipa, chonchongipa jatrang donga, Hajong, Koch uandake, iamangba an·chingni nikenga gita, election-o bakko ra·na man·enga MDC election-o, bisongba MDC ong·na gita botcholko man·enga. Indiba ino seani dongska, da·o ra·gatenggipa niamode, ia manderangde election-o chakate chebajaoba, MDC-de man·aigen nokna. Ia dakgipa niamrangko ra·gatenga. Iara ong·ama ong·ja. Iara Article 14-o donggipa niamko pe·a gakama gakja ka·sara ma·gipa pagiparang chanchie nirikna hai. Uni gimin ian dakgipa neng·nikanirangko ra·baengon, an·chingna on·atenggipa niamon, niam ge·sa ge·gipin baksa dakgrikna maiba grikna nanggenchim ong·ode, an·chingna a·bako bikote donanggipa niamrangsan ong·aigen. An·chingni a·king guriko gimatna donggipa niamrangsan ong·aigen. Uni gimin an·chingni ku·cholsan iarangko ma·simingbani ku·mongpana dakrimna hai ine chinga Williamnagar Bar Association, angko Bar Association-de ukilrangni tom·dakgimin association ong·a, na·songni Nokma Council gita dake, organization-na gita dake, indiba chingade professional organization mo. Uni gimin chinga iako ku·monge hai, an·chingni niamni gimin uipa, jeko ma·sia, sko kingkatekoba, bimang dopinchekoba, an·chingba jatni nangana, an·chingni u·ianiko ni·gilpana hai ine kumonge chinga meeting ka·jok, aro support ka·na gita, na·simang baksa bakrimna gita chinga chanchimingbani 26 August jao, August jani 26 tariko tom·e chanchimingbani delegate-rangko watata. Uni gimin ia bilko man·e anga na·simangna aganat baksa, talatan baksana, chingni Williamnagar Bar Association-ni member ong·an baksana, anga saksa badi wate gittim Atong songoni chra saksa ong·e, na·simangming iako kumongpa gita anga kattarangko agane donangna gita kusi ong·bea. Agananirang bang·bea, indiba an·chingni dakgrikna nanganirangba bang·a. Uni gimin ku·cholsan, an·ching hai iako ja·kode dakgrikna ine angni kumonganiko anga na·simang sakanti baksa aganan, agane talatan on·an baksanaba kumonganiko donangna gita kusi ong·bea. Pakkon mitela. Village Council-na election ong·ate dilgipako seokahode seoka man·gipa Village Council-ni dilgiparangsa nokmarangni kosako pilak bilrangko ra·seke sason ka·genok. Nokmarangde bimingna mangmang nokma ong·aigenok, darangba Village Council-ni kosako nokmarang kam ka·na bil man·jawaha. Chengoni A·chik ma·gitcham pagitchamrang nokmarang A·chik jatni bewaro a·dok chigako aro a·king goreko tom·tome Sixth Schedule-o pangchake A·chik jatni dakbewa rikbewarang aro niam retirangko ja·rike sason ka·baenga. Uko gimaatode A·chik a·song bon·gnok, gimikan Raj Panchayat-ni niamrangsa sason ka·skagnok. Unode an·ching an·tangtangni a·achiko angni ine kangna bil man·jawajok. Uni gimin ia Village Council-ko ra·gatahaode mikkangchi A·chik jatna namen kenbeani ong·gen ine Sengbat Sangma agan talatangaha. An·ching North East India-o donggipa, ine aganataenok, ia Sixth Schedule area-o council donga. Ia council-o an·ching dongaia. Ia council an·chingni nokmarangni A·chik jatni niam ritiko gimikko rikbonge done kam ka·nagipa office, ian institution office, an·ching jatni office. Ia na·simang da·alo warekrek nokmarang na·simang kumonge an·chingni Sir S G Momin-ni dakgilachi, ba an·ching dingtang dingtang dakgilachi, na·simang kumonge da·alo ia union ka·song kumonge iano ia jingba tom·dakenga, ian A·chik jatna bilongen katchabene aro kusi ong·bene ong·a, ina dingba sangaba mitela. Uani aganata ska ripengrang, jensalo an·ching ia Sixth Schedule-ara an·chingna namen dingtang gita, an·chingko skangon India government-ni sasongon an·ching, India on·chengon an·chingare, ia jatrangni dingtangmancha niamko donanggen, India-ni gimik bakrangko watchange, General Administration-ni agana pilak India-ni bakrangko dakgipa niamrangko gale, dingtang an·chingna ia Sixth Schedule-ko on·jok. Ia Sixth Schedule-ni bilko anga bak agane matchotna sikenga, ia Sixth Schedule-ara an·chingni a·ani nokgipa ong·na gita man·a. An·ching a·ani nokgipa ong·na gita an·ching bil donga, ripengrang. Da·alo ia Sixth Schedule area-ode, council area-ode, aro nokma a·king ning·aode, kataitan a nokma, ba na·a a·ani nokgipa, nokma ong·ja na songni nokma, ba songni mande. Ia a·ani na·a nokgipani manchebo. Ia a·ani nokgipa, ia a·ani mitam 100-oba na·an, nang·ni a·an. Ia kosakchinaba na·a bano jakkalgen, ia nang·ni a·an. Ia nakba an·chingni bil donga. Ia kosakchi jakkalgipa biaprango pilakan an·chingni. Aro ia an·chingni a·nongoba an·chingni ong·gen. Na·a songo nokgipa ong·gen. Na·a songo nokmarangba nokgipa ong·gen. Songo donggipa pilak a·kingni, bagan barini, a·chiani nokgiparang, na·a songo nokgipa. Na·a songo nokgipa ong·ode, na·a songo kosako darangba nokgipa dongjajok. A·gilsako nokgipa, nokgipa Isol sanjok na·songni kosako, ian dake an·chingni bil donga ripengrang. Ia na·songko ma·sibo, A·chik jatrang, angni ka·sara nokmarang, jatko donggiparang. Ia an·chingni a·a, ia an·ching Sixth Schedule-ni gamchatani ian similgipa, ian gun, ian an·chingna gamchatbatgipa ong·a ripengrang. Da·alo ia a·ara an·chingna nokgipa ong·na gita man·a, nokgipa ong·na man·a ine aganengana, gipin biaprangode ong·ja ripengrang. Ia Village Council-ko jegalenba re·baenggipa September 10 tariko Nokma of Council Office Turao changsa tom·aniko ong·tae a·dokni skotong minister Pa Conrad Sangmana memorandum-ko see on·na gita chanchirimaniko daktaigen ine Nokma of Council-ni padot Skyland Momin jinmana parakataha. Mi patana, sildoro patana, aro nokdangni ku·songani, namani, tomtomani donga ine, uni gimin ma·giparangni jakosa pilaka ong·engani gimin, ma·giparangko donahaode, ada badiaba manderangoni, nokmarangoni namnikenggiparang donga, indiba angni nikaniode, darangba bang·batan namnikjawakon, maina block-chi re·angemin, uchi walbajokode, jeksesa jegrikate ong·taidok. Uno block-ni manderangming, BDO-rangba re·emin jegrikgiparang dongaha, me·chikko nokma songanigimin, me·chik nokmako president donanigimin. Ja·mano jikse gisiani ong·ode, matchu dengana ong·ode, na·songan gamgenma ineming sing·ana, BDO-ko. BDO aganana chingani gamjawa ine. Unigimin ia dakgiparangona sokbaenga, nokmarangni bilrangko kasne kasne komie grikata.